iga üks näeb oma rahvuslikule energiafirmale nii-öelda võimalus, kus võiksid nii-öelda kasvada rahvusvahelist tšempionist Euroopa turul. Seega siis üritatakse seda oma koduturgu nagu säästa, küll aga üritatakse väljapoole väga nii-öelda aktiivselt minna. Ja seda alumine sinine joon on Inglismaa. Ja Inglismaal võib välja tulla, et tõesti konkurents on. Ja ole üle 20% turuosa, kusagil on 3-4-5 peetakse tegelikult tihtide optimaalseks turuosale, võiks nagu efektiivne konkurents tekida. Ja Inglismaa on just nii-öelda hea seisus see võttu, nemad omal ajal rakendasid tõepoolest seda horisontaalset eristamist, mida ma juba ütlesin. Probleem on ka Põhjamaades ja tegelikult on ka näha seda, et kui seda horisontaalset eristamist ei ole kohe turuliberaliseerimise aluses rakendatud, sega see nii-öelda paremaks väga enam ei lähe. Ehk siis see tähendab seda, et väga palju uusi turule tulijad lihtsalt ei teki. See on lihtsalt seetõttu seletatav, et esiteks investeeringud tootmisesse on väga kapitalimahukad, samas on juba turu piisavalt tegijaid, sul ei ole mingid turutulemusi garanteeritud ja tegelikult sa siis ei suuda nagu olla kindel, et sa saad nii-öelda positiivset resultaati selle uuele turule minemises. Kui me räägime hindadest, hinnad on selline huvitav asi, siis on mul välja tundud meile ka. Siin võib näiteks näha seda, et tulenevalt sellest, et Põhjamaades on päris palju kasutusel hüdroenergiast, siis see hind on küllaltki kõigu. Tulenevalt siis salemetest ja teatud aastatel on näiteks olnud vähe sademeid. See on automaatselt lisanud hinna lakke. Teistel aastatel, kui on sademeid on piisavalt, on see meil stabiliseerida. Aga mis on võib-olla see põhi kokkuvõte, et jah, et hinnad ei tule märgata seda sellist automaatselt hinnalanguse tendentsi. Et on mitte nii tööstustarbijatele kui ka kodutarbijatele. Kus see joon ülevalt alla, kus see turu liberaliseerimine toimus või see... See toimus riigiti erinevalt. No näiteks 90. Keskpaigas toimus Norra, Rootsi ja Inglismaa, Oranž. Et selles mõttes ma võtsin nagu Eurostati andmed kõige varasemad, mida ma sain kätte. Ja sealt alates ikkagi me räägime, et minu teadel olid Rootsi ja Norra olid mingi aasta 95. Et edas pidi see ikkagi, on tõusvaga trendiga. Siin ühe asja loeb siit küll välja, et Inglismaa konkurents on ilma ajanud nüüd ikka tükimaa töövimaks kui Prantsusmaa mitte konkurents. Aga see ei ole just järgmiseks laidiga. Aga mida Inglismaa on toimunud mulle või lõpunud lõpune? Meil toimus 90. Aimus. Kusagil 90-95 olid mingis mitmesed tahtsid. Vahepeal langes ka ikka? Vahepeal langes ka, jah. Aga nende asja on... Seda võis põhjustas ka seda, et nad läksid väga palju üle kivisöölt kaasile. Nad tegelikult väga palju vahetasid ümber enda neid tootusvõimust. Et siin, nagu ma ütleks, see sõltub. See võib väga mitmetest asjadest sõltuda. Te küsite, mis on Prantsusmaa ja Inglismaa erinevus? Reguleeritud hinnad. Prantsusmaa hoiab tänasel päeval hinda reguleerituna nii kodutarbijatele kui ka tööstustarbijatele. Mis iseenesest on tegelikult vaba turu põhimõtetega vastuolus. Aga seda on tehtud just nimelt selleks, et kaitsta oma tarbijaid. Ja võib-olla ma arvan ka üks selle tulemus on ka see, et tegelikult väga palju nii uusi tegijad ei sisenda turu. Nii et reguleeritud hindu rakendavad üllatavalt palju, ka näiteks Läti ja Leedu meie naaberturud. Ehk siis tegelikult me peame nagu tunnistama, et meie tööstustarbijad, kes siis alates 1. aprillist läksid avatud turule, saaksid halvemasse olukorda, kui nad varasemalt olid ja võrreldes just ka Läti ja Leedu suurud tarbijatega. Ja kui nüüd vaadata, mis see protsent on, mis meie reguleeritud hinna alusel,
on 22% kogu tarbimisest Euroopa Liidus. Meie see reguleeritud hinnaga tegelikult on see reguleeritud hind ikkagi vastuolus selliste vabaturu põhimõtetega.